Maannakkut Rebbe Arnitsip timi siulersuisunut ilaasortaq Rebekka Olsvig toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Rebekka, ukioq manna katersuiniarneq qanoq siunertaqartinneqarpa, imaluunniit qanoq qulequtaqartinneqarpa? Tassa imatut qulequtaqartinneqarpoq, meeqqat tamarmik angerlarsimaffeqassapput eqqissisimaffigisinnaassaminnik. Angerlarsimaffiit ukuusinnaapput. Angerlarsimaffik angajoqqaani, angerlarsimaffik aanakkunni aatakkunni, aamma angerlarsimaffik meeqqat inissisimaffianni. Uagut meeqqat ikiortigininngaanniit ikiuiniarpugut nuannersumik meeqqat weekendimi angajoqqaat ilagalugit nuannersumik puiunaattumik misigisaqartinniarlugit. Rebekka, taava aqagu katersuiniarnermi oqaatigerigaluarparput SMS-erluni aammalu soorlu Grønlandsbankimi konto atorlugu aningaasaliisoqarsinnaasut. Taassuma saniatigut qanoq allatigut aningaasaliisoqarsinnaava? Tassa tassani imaattoq fjernsynikkut takuneqarsinnaapput ingerlaajorassapput, takuneqarsinnaapput telefonit normui, taamaalilluni taava call centerimut sianertoqarsinnaalluni. Aamma Swift-normu allallugu una 55 12 22 aningaasanik ikisoqarsinnaavoq. Aamma SMS-ertoqarsinnaavoq, SMS-ikkut taakkua aningaasanik ikiuisoqarsinnaavoq 50 kroner, 100 kroner, aammalu 150. Rebekka, tassa katersuiniarneq aliikkusersuinertaqartussaassaaq, taakkualu aamma pissangatigaagut qanoq kikkut aliikkusersuissappat? Tassa aliikkusersuisussat assorujussuaq qujassutigivagut aammalu uagut isumaqarpugut assorujussuaq nuannaarutigalugu arlallit ilaarusullutik allatsissimapput. Tassa ukuupput Simon Lynge, Nivi Nielsen, taava meeqqat Uummannaminngaanniit angerlarsimaffianinngaanneersut Ida Halm, Heinrich, taavalu aamma qitittartut, Qiajuk qitittartui. Aamma Nuummi nipilersortartut, nipilersornermi atuarfimminngaanniit siulersortigalugu Hanni Sandvig Immanuelsenip. Aammalu unnuk ingerlanneqassaaq assigiinngitsunik oqaloqateqartoqarluni. Unnuk 3 tiiminik sivisussuseqassaaq. Taakkulu nuna tamakkerlugu meeqqanut suliniutigut aningaasat tuttussaapput. Rebekka, iluatsitsilluaritsi, qujanarlu peqataasinnaagavit toqqaannarnikkut. Suu, tassa neriuppunga unnuk, arfininngorneq unnuk nuannersumik atorneqarumaartoq. Sianerluarisi, tamassinnut qujareerpunga. Iluatsitsilluarniarisi tormi. Ja.